O tring bisi khung, bisi khonwi phaimani obono hwno bisi khung. Taklai 1436. Bophoroni simi tring palaijakha. Oboni laibuma Rajmalao swijak tongo. Kailash Kali Prasanna Sen Vidyabhushanni prothom lohorni himti hinjaknai bo Bongo deshni kiyot ongso, Bongo, o Banglani purbo parno jokhon juddo joy khaimani, juddo paimani, jinimani pore, aphuruni simi chwng o juddo joy wngkha, ha mankha, kwplai wngkha, o dinni simi chwng lekha laisinai bisi hwnwi lekha lai phaimani wngkha tring. Abo wngkha Jujarupha sabo Hamti, Hamtorpha bai Himti hinjaknai. Chini 184 jon raja ni bisingo 118 tomo raja wngkha Hamti, Himti eba Jujarupha, Hamtorpha hwnwi hinjago. Abo bo bisio, tabo Ingraji bisi chwng gone khe bwswk 2026. 2026, 25 ya de tabuk, 2025, 26 phainai kha. A bisi wngkha, chwng lekhamani chengmani bisi wngkha 590 Khristabdo se. Bwswk kwchal swkang naidi. Hinkhe obo chini laibuma, buini jemon tabo sokabdo tongma hai, buini tabuk AD chwng o Ingreji calendar no khe AD hino, abono age Gregorian calendar bo hino, abono age Hijri calendar bo hino, tabuk abo AD wngkha. Chini bolaimani hinkhe Sokabdo, Bongabdo, Banglani bisi kwtal hinkhe chini sai tai 3 bosor si kusuk. Chini sai tai 3 bosor borok cherai. Chwng hinkhe tai 3 bosor si okra chini Tripurabdo ba Tring hinkhe, khe abo chini tabuk phano Rajbari rogo swijak tongo, BM hospital o swijak tongo, municipality o swijak tongo, kwbangma jaga o chini nok rogo, pala rogo, phaklai rogo swijak tongo. Hwnkhe chwng o Tring tabo age hwnkhe chwng 2000 bisi rogo jokhon ADC o puila kotor khe Tring palaimani, cherai phuru chwng Tring palaimani nukmani, tabo hwnkhe kaisa se age palaijak sara Tripura. Tabo hwnkhe sara Tripura gwnangwi tini khwna tai din kebo aboni ulo porjonto se Tring bisi khungno twiwi celebration khailai tongo. Phiyaba chini bising bisingo chwng obo bo uansuk thai, bisi kwtal chini tai kaisa tongo, je bisi kwtal wngkha chwng puila Boisak nobar swlaijago, buphang, waphang, bwlai swlaijago, bubar phaio. Abono bo chwng bisi kwtal hwnwi mwtai atai rwui musuk khum karwi hari buiso, buiso sena hwnwi chwng abo palai laio. Abo bo chwng palai laio. Phiya o bisi khungno bo chwng bisi lekhamungni sal hwnwi chini Maharaja rok juddo jinimani sal, juddo kwplai wngmani sal hwnwi palai laio. Tabuk o Tring baino chini Tiprasarokni hukumu, rwchapmung, mwsamung, rwchapnai kwtal kwtal phaikha, swinai kwtal kwtal phaikha, mwsanai kwtal kwtal phaikha, tamnai kwrwng kwrwng phaikha, hai khe se chini hukumu mukumu tabuk achomsa 20-25 bosoro kwbangma rwchapnai mwsanai kwsai phaikha. Chwng tabuk Tipra Idol, ADC Tipra Idol khaima bai teibo cherairok, phainai generation rok rwchapnani mwsanani muchulaikha, rwchapbaikha, khorang kaham kaham mankha. Chwng rwchap kwrwng rok mankha, taibo talent talent mankha chini Surobi. Bo Indian Idol o thangwi, Indian Idol 4 o thangwi bo kwplai wngwi phaikha, chini borom wngkha takhuk tei bukhuk song. Hingkhe chwng kha khaio takhuk tei bukhuk song, o hukumu mukumu phuarmani bisingtwi, Tring palaimani bisingtwi, chwng thansa tongnai, chini hukumu mukumu no phuarnai, chwng pal pal khe chaya chukya khlaiyaui tong kwchangni bisingtwi, tongthokni bisingtwi, chwng obo bisi brum brum no palai lainai, chwng jotono khatung khaja khe tongthoklai palainai. O kok saino ani o kok kisa samani Tring bisi kwtal norokno jotono khapangni hamjakma chibai yapharwi Oro nani kok mwthaka, jotono hambai.